Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. Esa es una pregunta extraña. ¿Cómo se podría comparar con eso? Me gustas más que bañarte en agua tibia. Más que nada, no sabía qué decir, no sabía qué sentir. Me quedé callada y no respondí, preguntó Juan Viva con curiosidad. ¿Duermes? No. Date la vuelta y háblame. No puedo dormir. Su voz era como la de un pequeño gatito. Seguí la petición fácilmente y me moví hacia ella. Ella estaba tan cerca de mí una vez que me di la vuelta. Nuestras narices se tocaron tan cerca. Casi me empujas fuera de la cama. Eres exagerada. Tienes mucho espacio. Esa era yo tratando de decir que estábamos demasiado cerca, pero ella no se alejó. ¿De qué quieres hablar? Cambié de tema. Ahora mis ojos se adoptaron a la oscuridad y vi que sus hermosos ojos me miraban directamente a los míos. No lo sé. Solo quería hablar contigo. Estuvimos peleando y sin hablar en los últimos días. Desde ese hombre. Eak, sonreí y me sentí bien porque ella ni siquiera mencionó su nombre. ¿Alguna vez saliste con él? No fue una cita. Intentó reunirse conmigo a través de What. Él seguía diciendo que era el destino. ¿Por qué no salir con él entonces? No sé por qué debería hacer eso. Simplemente, no estoy interesada en él. Fuiste tú quien me empujó hacia él. Juan Viva parecía no estar contenta conmigo. Mentí sobre mi teléfono roto, pero aún así lo animaste a llamar a tu teléfono. ¿Estabas mintiendo? Sonreí. Sí. ¿Desde cuándo eres tan buena mentirosa? No cambies de tema. Me presionas para que consiga un novio. ¿Y tú? ¿Dónde está tu novio? Juan Viva me pasó el tema a mí, así que lo admití con franqueza. No tengo uno, no tienes uno, entonces ¿por qué me presionas para que lo haga? Era porque me sentía confundida, pero no dije eso. Me limité a mirarla en la oscuridad. ¿Realmente no quieres un novio? Pensé que dijiste que tendrías uno antes que yo. Realmente no me gusta nadie con quien quiera estar así como ahora, estar contigo. Quiero despertarme contigo, ir juntas a la escuela, volver juntas a la casa. Eso es todo lo que quiero. Ahora soy tímida, estás demasiado pegada a mí. Desde que era joven siempre te he tenido cerca, eres parte de mí. Juan vivas acercó a mí. Nuestras narices casi se tocaron. ¿No sientes lo mismo? No dije nada todavía, pero sonó mi teléfono e interrumpió nuestra conversación. Me alejé y agarré el teléfono que se estaba cargando. Miré el número de teléfono que no conocía. Hola, ¿estás despierta? Soy yo, Eak. Eak, una vez que mencioné este nombre, Juan Viva cerró los ojos inmediatamente como si no quisiera reconocer nada. ¿Por qué llamas tan tarde? ¿Qué pasa? Quiero hablar con Juan. Es demasiado tarde. Es tarde. Juan ya ha cerrado los ojos. No dije que ya dormía porque sabía que no, y que no quería hablar con él. Eso es una lástima. No es el momento adecuado. Volveré a llamarla la próxima vez. Por favor, dile que la llamaré. Gracias, Ea. Colgó el teléfono rápidamente. Ese era su estilo. No era un tipo quejoso. Colgué. Me recosté de nuevo y me giré para mirar a mi amiga que ahora estaba cerrando los ojos. Juan, ¿estás durmiendo? Vamos, no puedes engañarme. Juan Viva cerró los ojos y se quedó quieta como una persona muerta. Bromeé con ella, metiéndole el dedo en la nariz. Pero ella todavía permaneció ahí sin moverse. Esto ni siquiera puede despertarte. Entonces yo te besaré. Si no estás despierta, entonces estás durmiendo. Sonreí y me incliné solo para burlarme de ella. Mis labios casi tocaban los de ella. De repente, One viva abrió los ojos en la oscuridad y envolvió sus brazos alrededor de mi cuello y lo apreté con fuerza. Juan, no lo digas, simplemente bésame. A pesar de que era una niña pequeña, era lo suficientemente fuerte como para bloquear mi cuello. Mi cara estaba justo al lado de la de ella, tan cerca que podía sentir su respiración, tan cerca podía oler su pasta de dientes. No, no debería estar pensando en su aliento a Menta. La situación era muy incómoda. Ahora Juan Viva no era la de Juan Viva que yo conocía. La habitual mirada inocente desapareció. Solo pude ver sus ojos desafiantes que me hicieron temblar. ¿Quién eres? ¿Qué quieres decir? ¡Ay! Le di un cabezazo a la pequeña niña con tanta fuerza que gritó y se tocó la frente. Rápidamente me levanté y me aseguré de estar libre de su agarre. Te lo merecías por intentar ser traviesa.